The United States has 50 states. សហរដ្ឋអាមេរិកមាន50រដ្ឋ Really? Can you name some of them? ប៉ាត់ឬអ្នកឯងនិយាយឈ្មោះខ្លះបានទេ Sure. Let's start with Alabama. ចាចាប់ផ្ដើមពីរដ្ឋ Alabama Alabama is famous for its history. Alabama ដ៏ល្បីពីប្រវត្តិសាស្ត្រ Next is Alaska, the largest state. បន្ទាប់គឺរដ្ឋ Alaska ដែលធំបំផុត Alaska is very cold. Alaska ត្រជាក់ណាស់ Arizona has the Grand Canyon. រដ្ឋ Arizona មានទន្លេជ្រោះ Grand Canyon Yes, it's a natural wonder. បាទវាជាអច្ឆរិយធម្មជាតិ Arkansas is known for rivers and mountains. Arkansas ល្បីពីទន្លេនិងភ្នំ It sounds beautiful. វាពិតជាស្រស់ស្អាតណាស់ California is the most populous state. California គឺជារដ្ឋដែលមានប្រជាជនច្រើនជាងគេ Hollywood is in California. Hollywood ស្ថិតនៅ California Colorado has the Rocky Mountains. Colorado មានភ្នំ Rocky Many people go skiing there. មនុស្សជាច្រើនទៅជិះស្គីនៅទីនោះ Connecticut is a small state in New England. Connecticut ជារដ្ឋតូចមួយនៅ New England It's close to New York. វានៅជិតរដ្ឋ New York Delaware was the first state. Delaware គឺជារដ្ឋដំបូង That's interesting. នោះគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ណាស់ Florida is famous for beaches. Florida ល្បីពីឆ្នេរ Many tourists visit Disney World. ទេសចរជាច្រើនទៅលេង Disney World Georgia is known for peaches. Georgia ត្រូវបានគេស្គាល់សម្រាប់ផ្លែប៉េស Atlanta is the capital city. Atlanta ជាទីក្រុងរដ្ឋធានី Hawaii is made of islands. Hawaii កើតឡើងពីកោះ It's a paradise for tourists. វាជាទីកន្លែងឋានសួគ៌សម្រាប់អ្នកទេសចរ Idaho is famous for potatoes. Idaho ល្បីពីដំឡូង People love Idaho potatoes. មនុស្សចូលចិត្តដំឡូង Idaho Illinois has Chicago. Illinois មានទីក្រុង Chicago Chicago is a big city. Chicago ជាទីក្រុងធំមួយ Indiana is known for the Indy 500 race. រដ្ឋ Indiana ត្រូវបានគេស្គាល់សម្រាប់ការប្រណាំង Indy 500 Racing fans love it. អ្នកគាំទ្រប្រណាំងចូលចិត្តវា Iowa grows lots of corn. Iowa ដាំពោតច្រើន Cornfields are everywhere. វាពោតមានគ្រប់ទីកន្លែង Kansas is in the center of the U.S. Kansas ស្ថិតនៅកណ្ដាលអាមេរិក It is called the Sunflower State. វាត្រូវបានហៅថារដ្ឋផ្កាព្រះអាទិត្យ Kentucky is famous for horse racing. Kentucky ល្បីពីការប្រណាំងសេះ The Kentucky Derby is world famous. Kentucky Derby មានកិត្តិយសលើពិភពលោក Louisiana has New Orleans. Louisiana មានទីក្រុង New Orleans Jazz music is popular there. តន្ត្រី Jazz មានប្រជាប្រិយភាពនៅទីនោះ Maine is the easternmost state. រដ្ឋ Maine គឺជារដ្ឋភាគខាងកើតបំផុត It is famous for lobster. វាល្បីល្បាញសម្រាប់បង្កង Maryland is near Washington, D.C. Maryland នៅជិត Washington The Chesapeake Bay is there. Chesapeake Bay ស្ថិតនៅទីនោះ Massachusetts has Boston. Massachusetts មានទីក្រុង Boston Boston is full of history. Boston ពោរពេញដោយប្រវត្តិសាស្ត្រ
Michigan has the Great Lakes. រដ្ឋ Michigan មានបឹងដ៏អស្ចារ្យ Detroit is the Motor City. ទីក្រុង Detroit គឺជាទីក្រុងម៉ូតូ Minnesota is the land of 10,000 lakes. Minnesota គឺជាដីនៃបឹង10,000 It is very cold in winter. វាត្រជាក់ណាស់ក្នុងរដូវរញា Mississippi is named after the river. Mississippi ត្រូវបានដាក់ឈ្មោះតាមទន្លេ The river is very long. ទន្លេគឺវែងណាស់ Missouri has the Gateway Arch. Missouri មានទ្រទ្វារ It is in St. Louis. វាស្ថិតនៅទីក្រុង St. Louis. Montana is full of mountains. Montana មានភ្នំច្រើន Glacier National Park is beautiful. ឧទ្យានជាតិ Glacier ស្អាតណាស់ Nebraska grows corn and cattle. Nebraska ដាំពោតនិងចិញ្ចឹមគោក្របី It is in the Great Plains. វាស្ថិតនៅវាលទំនាបដ៏អស្ចារ្យ Nebraska has Las Vegas. Nebraska មានទីក្រុង Las Vegas People go there to gamble. មនុស្សទៅលេងល្បែងនៅទីនោះ New Hampshire is small but pretty. New Hampshire តូចប៉ុន្តែស្អាត It has mountains and forests. វាមានភ្នំនិងព្រៃ New Jersey is near New York City. New Jersey នៅជិតទីក្រុង New York Many people commute from there. មនុស្សជាច្រើនធ្វើការពីទីនោះ New Mexico has deserts. Mexico ថ្មីមានវាលខ្សាច់ Santa Fe is its capital. Santa Fe ជាទីក្រុងរដ្ឋធានី New York is very famous. New York គឺមានកេរ្តិ៍ញោខ្លាំង New York City is huge. ទីក្រុង New York គឺធំខ្លាំងណាស់ North Carolina is known for beaches. រដ្ឋ North Carolina ត្រូវបានគេស្គាល់ជាឆ្នេរ The Wright brothers flew there. បងប្អូន Wright បានហោះនៅទីនោះ North Dakota has wide plains. Dakota ខាងដើមមានវាលទំនាបដ៏ធំទូលាយ Few people live there. មានមនុស្សតិចណាស់ដែលរស់នៅទីនោះ Ohio has many industries. Ohio មានឧស្សាហកម្មច្រើន Cleveland is a big city there. Cleveland ជាទីក្រុងធំនៅទីនោះ Oklahoma is in the central U.S. Oklahoma ស្ថិតនៅកណ្ដាលសហរដ្ឋអាមេរិក It has tornadoes often. វាមានខ្យល់ព្យុះជាញឹកញាប់ Oregon is on the west coast. Oregon ស្ថិតនៅឆ្នេរសមុទ្រខាងលិច Portland is a green city. Portland ជាទីក្រុងបៃតង Pennsylvania has Philadelphia. Pennsylvania មានទីក្រុង Philadelphia The Liberty Bell is there. The Liberty Bell គឺស្ថិតនៅទីនោះ Rhode Island is the smallest state. កោះ Rhode Island ជារដ្ឋតូចជាងគេ But it has a long coastline. ប៉ុន្តែវាមានឆ្នេរសមុទ្រវែង South Carolina is famous for beaches. រដ្ឋ South Carolina មានភាពល្បីល្បាញសម្រាប់ឆ្នេរ Charleston is a historic city. Charleston ជាទីក្រុងប្រវត្តិសាស្ត្រ South Dakota has Mount Rushmore. Dakota ខាងត្បូងមានភ្នំ Rushmore The president's faces are carved there. មុខរបស់ប្រធានាធិបតីត្រូវបានចម្លាក់នៅទីនោះ Tennessee is famous for music. Tennessee ល្បីល្បាញខាងតន្ត្រី Nashville is the home of country music. Nashville ជាប្រទេសរបស់តន្ត្រីប្រទេស Texas is very big. Texas ធំខ្លាំងណាស់ Houston and Dallas are big cities. Houston និង Dallas ជាទីក្រុងធំៗជាងគេ Utah
has many national parks. អ៊ូតាមានឧទ្យានជាច្រើន Zion and Arches are beautiful. Zion និង Arches ស្អាតណាស់ Vermont is famous for maple syrup. រដ្ឋ Vermont ល្បីដោយទឹកស៊ីរ៉ូដើម Maple It is very green and peaceful. វាពិតជាបៃតងនិងស្ងប់ស្ងាត់ណាស់ Virginia is full of history. Virginia ពោពេញដោយប្រវត្តិសាស្ត្រ George Washington lived there. George Washington រស់នៅទីនោះ Washington State is in the northwest. រដ្ឋ Washington ស្ថិតនៅភាគខាងដើមជាយង Seattle is a famous city. ទីក្រុង Seattle ជាទីក្រុងល្បីមួយ West Virginia has many mountains. រដ្ឋ West Virginia មានភ្នំជាច្រើន It is called the Mountain State. វាត្រូវបានហៅថារដ្ឋភ្នំ Wisconsin is famous for cheese. រដ្ឋ Wisconsin ល្បីល្បាញពី cheese People call it America's Dairyland. មនុស្សហៅវាថា Dairyland របស់អាមេរិក